akakhala akuluakulu akuma prison ndi zonena kuti ndi ayikana kuyisasa imfa ya malemu Victoria Bobbe kunena kuti no sizikuwakhudza osakhala pasi ndikumanamizira ku prisoniko ayi anatengako gawo lawo kumeneko akuti iyayi kumakamba zoti prison yake sonditi kutekotu prison yake ndekuti no ndi achichiri nanga siku Blantyre ndetu prison yake ndi yachichiri akuyikana nkhaniyo kuti sikuwakhudza enanso kumakamba zota nde zakakhudzana bwanjinso ndi ku prison mukudziwa kaletu zonena kuti kunja kuno kwachuluka social media ndaka mabodza ochuluka ma social mediamu wonena kuti nkhanizo kumangozulutsa opandanso kumenya ma verification ndetu akamabodza amenewo ndamene anakhala pasi basi kuphika mabodza awo nanga sizomwe amachita ndikumakamba zonena kuti yayi imfa ya malemu Victoria Bobbe aja anthu amene anatani anapezeka kuti anakaombera aja zigandanga zatulutsidwa zija kutekotu zimene zijazi zinali ku Chichiri prison zonse zija akuti anthu amene anakapha malemu Victoria Bobbe aja omwe aja amene polisi idatulutsa aja akuti anthu aja anali ku Chichiri prison ndi akutiro amachokera anachita kuthyola ano ku Chichiri prison ndikudumpha mpanda basi kuthyola waya kumeneko wautali ndikukapifika ano kuchani ku nyumba ya malemu Victoria Bobbe ndikukaombera ndikukapha mwayione meneyo ndikuti twaka mabodzatu and this is real fancy kumapeka nkhani kunjaku kuti ino magayi ndetu nkhani ijano itapezeka kuti ayamba kusokosano masambanchezo anthu kugawana zimenezo hayi ku prison chani atamvara ku prison amalawi prison service akuti magayi musakhale pasi feyo ndikumatinamizira nkhani zimenezi ifeyo sizitikhudza zimenezi ifeyo sirudziwapo kena kalikonse zimenezo ndi zabodza kumakambabe kuti amayankhula zimenezi ndani ameneyoto ndi Charles Meke amene mukumona pa screen panopo emwe amayankhulira Malawi Prison Service ndende zonse zakunoko ku Malawi amaziyankhulira ndekuti ndiyeyo ameneyoto Charles Meke mafotokoza kunena kuti ndi zabodza zonena kuti no anthu aja anali akaidi aku Chichiri prison zimenezozo ndi zabodza mugulu mukaundula akaidi athu kumeneko amene wawa kunalibe ndipo asanene kuti ifeyo ndekuti ndende zathu zinali zophweka kuti mpaka anathyola ndende kumenya prison break china Michael Scofield basi wautali nkukafika ano kukaombera malemu Victoria Bobbe zimenezozo ndi zabodza kumakambabe kuti kodi izizi ndekuti zikutanthauza chani zomwe zikutanthauza zikhozokhala ngati ndi nkhani yonena kuti basi yongoti ayi awa amafalitsa mabodza ndi ena awo adzatsutsa ndi basi yathira pomwepo koma ndi nkhani ya serious tikati tione no side yokhudzana ndi chitetezo cha dziko lino chifukwa ndiye kuti no anthu akhoza kumakhala pasi ndikumaona ngati no ku ndende zathu zija ndikophweka kwambiri kuonena kuti kulibe chitetezo chokwanira choti no aja andende aja prison aja akaidi aja akhoza makwanitsa kuthawa zomwe zikutanthauza kunena kuti anthu ena akazikhala ndi kuti ndi mantha m'makwalalamu chifukwa ena anakathandizira nawo kukathirira maumboni azigawenga zina zoopsa kwambiri zomwe zimakhala ku ndende kumene kuti pa court anakathirira maumboni amenewo amakhala ndi mantha everyday kunena kuti kodi no amene adzatata atuluke amene aja sazapezeko zonena kuti ineyo ndekuti andipanga atake unati pachikatu ndiweyo sazandiyendera mwapaderadera komano ndekuti nkumalimba mtima side inayo kunena kuti ndende imene akwasunga ija sangathyoletu mabazi amene ajawa sangathyole mpanda wa ndende sangathawe kumene kuchifukwa chonena kuti apolisi amene ali ku ndende kuja amagwira ntchito ku ndende kuja asilikali amene aja anaphunzitsidwa bwinobwino mmene angatetezere ndende zija kuti no akaidi aja samathawe nawo munthu wina akukhala pasi no ndikumafalitsa nkhani yonena kuti iyayi anthu anathyola ndende nkuthawa mpaka nokaombera munthu mukuona ndekuti no zikhozano kuchotsano confidence kuononga chithunzithunzi cha apolisi aku ndende aja sono ra apolisi amene ajawa atu sikwenikweni of course amachitanso zachinyengo tikuziwa kuti sinangama azikuti akulowetsa zinthu zosalowa mujeni muja mmene muja mapanga mabizinesi mmene muja ndi akaidi aja atikudziwa mapanga zimenezo komabe ndoti bora nikoneti simungafananize no ndi zinyengo za traffic ndeti pamene paja kukakhala kwaonongerano dzina lawo mwayiona kunena kuti iwowa
akuononga kundende kuja ndekuti no ndende zija nzosatetezeka nanga nde pamene papa mukuti no society yathu ndiyotetezeka one day ndekuti akaidi onse angazapezeka kuti no atatuluka mu ndende onse athawa athyola ndende onse ndekuti sizidzakhala bwino. Mwayiona nchifukwa kathamanga kubwera kuti ayi zimenezi ndi zabodza, nkhani izi ndi zabodza. Tikamaonatu ndekuti imfa ya malemu Victoria Bobbe ni nkhani yomvetsa chisoni kwambiri, ndipo nthawi iliyonse imene makamba tikumakhala tikumanena kuti imanjenjemeretsa ukamayilingalira mmene zinakhalira komano ndekuti kutenganso imfa imeneja chikhale chidaso chonena kuti chidzigwetsanso ma department ena ake aboma ndekuti kumene konso ndekuti ndikulakwitsa. Mwayiona kumene kujako ndekuti ndikulakwitsa kwambiri fande tili kuyigwiritsa ntchito na imfa ija ngati chida chofuna kuononga nthambi zina zake zomwe ndi zaboma ngati mwa njira iyi ku Malawi prison. Mwina rule ifeyo tingakhale pasi nno ndikumatola no ziwiri zitatu zomwe tingaphunzire apa. Nkhani ndionena kuti number 1 zigandanga zija zimene zija monga mmene tinamvera wina uja police officer amachoka ku Mozambique, ena aja analota amachoka mu Blantyre, amachito wina amachoka ku Luzo, wina ku Zomba, ena ku Nsanje, wina anali ku Tcholo. Mwayiona kusozi zonena kuti anthuwo anali kunja osati nkati mwa prison. Ndecho yambira chimene tingarole apa mwina nkukhasulaso kunena kuti ndi zabodza anthu aja sizoti ino anali ma prisoners, sanali ku ndende ayi, sanali ku Chichiri prison. Choyamba ndi chimene. Chachiwiri chomwe tingapeze kuti tachitolaso pa nkhani ni nkhani yokhuzana ndi mabodzawa komanso kumanena kuti ma propaganda munamvako za mawu amenewo ndi zinachulukira. Nkhani si ina yayi, nkhani ndionena kuti anthu akufuna atchuke. Ndeno ponena kuti anthu amakhala akusaka nkhani zosiyanasiyana zomwe zikuchitika mdziko muno kufuna atsatire, ndedi amangotenga zimene zikuoneka ngati zatuluka mwachanguzo ndi kubwera kwa social media basi anthu akumangozitulutsa kumangoziphika nkhani zija ndi kuzivunga. Ndemuona kuti nkhani iru ndi yabodza. Komano oyambitsa nkhani zomwe zimaziko zidabwitsa nkhaniyo wayiyambitsa wekha iweyo and kuyozo zoti nkhani ndi yabodza. Wayiponya kaya m'mapeji yako kaya masambanjezo wina anakuitenga ndi ukayiponyanso ku peji yake. Iweyo oyambitsawe nde ukuthamanga upita peji amene uja nkukaona zimene zija nkumambanso khulupiriro kuti nkhani ija ndiona ade olo ndiyionanso ku peji yawe kuyiwala zoona kuti ndiwe amene wayambitsa. Maona zawo bulutu zokha zomwe zimachitika kumaita kuoneka kuti nchifukwa yake tikumafunikira zonena kuti ngati pali lesonso ene omwe tikwena tizipanga pika apa ndionena kuti nkhani izo tizitha kumazipanga verify. Ifenso timatha kumva nthawi ina yake ena kutipanga atake mukamba zabodza enanso ku TikTok foti mawerenga ma comments anuwa nkhani zomwe mufalitsa zabodza. Ifeyo munthu akafuna kupereka ma challenge onena kuti nkhani zomwe ufalitsa ndi zabodza timatha kumvungirano malinki pita kaya ndi ku Facebook ku Zodiac kaya ndi kuti tikuvungira malinki angapo ukapange verify kumene kuti nkhani ndi yabodza kapena ndiona. Ndi magaya amene akhala kupanga zinzo taakankhira kujeni kuja akapanga verify ndi kubwera nkumapepesa so apepana amwene sitimazozoti nkhani zimakhala mwapanga research ndi makhala busy ndekuti kuiona nkhani ija ndayiona nkuizayiona nkhani kukayifufuza kuyipanga verify kodi awaso ndizoona izi ukamayiponya muja ndekuti nkhani ija yapangidwa verified. Osangoti basi nkhani zomangophika kumafalitsa nkhani zabodza nde izizi ndizonena kuti zikhudza naso ndi imfa yakenso munaona ya serious zimatha kubweretsa zisokonezo zinthu ngati zimenezo. Mwina tiya ndiwe ngati tikufuna kufalitsa nkhanizo zifalitsidwe koma ndekuti titazipanga verify kutsimikiza kuti nkhanizi ndizoona sizabodza. Koma kumangotenga nkhani basi ndikuziponya choncho tikusocheretsa anthu zimenezozo ndizosalondola. Ndipo ngati mungafune tilowetsane mkalasi ya journalism pano mkalasi ya urola nkhani mulitu mmene momwe subject yomwe imatchedwa kuti ethics in journalism kapena journalism ethics kakhalidwe kabwino nthawi imene ukufalitsa nkhani ngati mtola nkhani kuti kodi ni nkhani ziti zomwe kwene uzifalitsa motani. Nde izi zama propagandazi zomafalitsa nkhani zabodzazi kumeneko nde kulakwitsako ukupanga violate kuphwanya malamulo a utola nkhaniwo. Mwayiona journalism ethics yo ndekuti pamene popoto ukuyiphwanya. Of course ifeto timamenya
analysis, news analysis osati news update. So you can understand tikabweresa maganizo mu nkhani zomwe noti mapereka ndichifukwa kuti nkhani za ife pano zimakhala ndi analysis osati no update. Ayi, timakupasani nkhanizo ndikuzakupasansoni zina ndi zina information ina ndi ina yozungulira nkhani imene yomwe ingathandize kuti nkhani zamwina mwake mveke bwinobwino. Akuti